Ватандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьз кьакьар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. Ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. Феридвилин муьгъ, хасдилвилин шан, ширал вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. Феридвилин муьгъ, хасдилвилин шан, ширал вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, дежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, дежер къул хьурай. Тарих, дад, хуьр, дежер къул хьурай. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьз кьакьар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. Ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. хъсан, чан зи алкьван азиз ватан, шар виридин хайи макан, зи Лезгистан, Лезгистан. Агь, икьван заз я вун масан, чан зи алкьван азиз ватан, шар виридин хайи макан, зи Лезгистан, Лезгистан. Дари-дури, дари-дури, дари-дураре, дари-дури, дари-дури, дари-дураре, дари-дури, дари-дури, дари-дураре, чан зи Лезгистан. Дари-дури, дари-дури, дари-дураре, дари-дури, дари-дури, дари-дураре, дари-дури, дари-дури, дари-дураре, чан зи Лезгистан. Такабурлу дагълар авай, гуьл-емишин багълар авай, Каспи гьуьлуьн шагьвар авай, зи Лезгистан, Лезгистан. Такабурлу дагълар авай, гуьл-емишин багълар авай, Каспи гьуьлуьн шагьвар авай, зи Лезгистан, Лезгистан. Дари-дури, дари-дури, дари-дураре, дари-дури, дари-дури, дари-дураре, дари-дури, дари-дури, дари-дураре, чан зи Лезгистан. Дари-дури, дари-дури, дари-дураре, дари-дури, дари-дури, дари-дураре, дари-дури, дари-дури, дари-дураре, чан зи Лезгистан. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна давамарзава рубрика «Лезги хивер, лезги чилер» лугьудай. И рубрикада чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, чи лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар. Къе чун атана акъатнава Цурурин хуьруьз, Ахцегь райондиз. Авазва чун юкьван школада. И зи патав школадин директор Кулиев Бакъи Мелибекович. Исятда чна гьадаз гаф гуда, гьада башламишда къе чна тухузвай мярекат. Адаз хуьруьнбур чизва, тӀварар кьада ада хуьруьнбурун, гьабуруз гьардаз са гаф гуда, абуруз и тартиб хуьруькай. Чухсагъул, Максуд Мавлудович, Аллагь куьмек хьурай, куьн хош гелди жи хуьруьз атай. Имай асиррин къене амукьзавай кӀвалах я. Гьелбетда, са передачадалдини вири санал лугьуз жезвай кӀвалахар туш, амма хьи хейлин кӀвалахар чун лугьуниз гьазур я, чна акъатар ийизва гьар са яб гузвай чаз агьалидивзи. Сагърай куьн, заз куьн къе танишариз кӀанзава чи иштиракчийрихъ галаз. Башламишиз чун жи Велихан муаллимдивай. Вичин уьмуьрдин къене лезги чӀал, лезги литературадин тарсар ганвай муаллим я, зи кӀани муаллимрикай са муаллим я, зазни тарсар ганвай зи, вичин 50 йисав кьван агакьна школада кӀвалах авунвай кас я, уьмуьрдин къене вичин тарихдин, насигьатрин, грамматика лезги чӀалан артух авунин тарсар гана, гьар са кас виликди ракъурнавай кас я. А патал алазва чаз Фикрет стха, чи Афгъанистандин иштиракчи я. А патал алазва чаз чи Абдулвагьаб халу. Абдулвагьаб халудини чӀехи уьмуьр авай инсан я, чӀехи хизандин кьил я. Гьадани вичин уьмуьр Гьи совхозра, колхозра, майишатра, вири чкайра кӀвалах авунвай кас я. А патал алай зи Атлухан халу я, гьамни вичин чӀехи хизандин кьил я, буба я, ва гьадан вичин тарифни вичи генани лугьузва, заз ада жи гьукуматдин тахьанвай чка авай туш, вичин уьмуьр, хизан хуьн паталзи ва гьакӀни вичин кӀвалах къалурун паталзи, гзаф уьмуьр-девир чи каш-мет, цӀийивал, артухвал акунвай ксар я гьабур. Ахпа Абдулкъадир муаллим Мегьединович, чи школада инглис тарсар ганвайди, лезги чӀалан тарсарни ганвайди, хейлин йисара, гьадазни 40 йисалай виниз кӀвалахнавай стаж ава. Гьадан вичин уьмуьрдин къене хейлин ксарикай, чна лугьузвачни, итимар авуна, ракъурнавайди, гьакьул гана, дуьз рехъ къалур авуна. А патав гвай кас язва жи Мавлудин стха, чи патриот халкьдин, вичин хьтин пай кутазвай инсан я, дуьз гаф лугьузвай инсан я, чухсагъул гьадазни. А патал лазим хьи чи Асанали муаллим Сефербегович вичин уьмуьрдин къене историядин тарсар гуз 40 йисал кьван игит авунва. Ахпа тарихдин тарсар гузва, вичин гьамиша вилик пад къалур ийиз, школадин къене хейлин аялрини грамотаяр къачуз, Махачкалинский турнирризни физ, гьанани чкаяр къачуз хквезвай ихьтин хъсан муаллимрикай сад я, жи ватанэгьли я, чухсагъул вичизни. А патал алай зи Велибег муаллим Тажибович зи бубани я, вичин уьмуьрдин къене сифте химик я хуьре кӀвалахнавай, гьадазни 40 йисалай виниз химия тарсар гуз стаж ава, вичихъ вичин кӀани аялар ава, вичизни гьуьрмет авай кас я аялрин патай, вичин тарсар гайи ксарин патай. ГьакӀ хьайила ибур жезва вири чи къенин иштиракчияр, кьиле тухуз кӀанзавай ксар. Гьада чун иниз гъанвайди я. Амма Масуд халу ризней жезва, Владлай Темезин. Атанвай тир са сеферда хуьруьз. Тархан хуьряй заз. Ахпа заз гъвечӀи вахтунда бубади лугьудай тир ман, чи хуьруьнбур и цуругъиз са кьвед-пуд хизан куьч хьанвай лагьана, ада девирда. Вичиз ван атанвай лагьана. Ахпа за и хабарар абур кьуна, заз ванер атайвал, ахпа за патарал авуна хьана, гьанал хабарар кьуна за Дербентдин сад гъал, хуьруьн сад, шиир лугьудай сад, чидач. Гьадан за хабар кьурла, хуьруьн за Татарханрин ихьтин, амма кас авани лугьузва, авайди лагьана. Ада ман заз 25 кӀвал ава лагьана, абур ман хуьре авайди лагьана. Ахпа шаз са йис вилик зун иниз атана. Бубади лугьузвай тир ман гьамиша, икӀ я, икӀ я, тир, амуш регьмет фена, а зегьметдин дах жезва ман. Ахпа атана за хабар кьуна, кимел граш аван, аван, хабар кьур вахтунда аваз лагьана. Ахпа лагьана заз, бес ман Татархандин тӀвар алай тӀун руш ава лагьана. И Мавлудин стхад кӀвализ тухвана за, са кас я ман, тӀвар рикӀел аламач адан. Гьана за ахпа, вахан ихтилатар авуна, чна хкведа лагьана чун, ам хъжеда лагьана, адахъ галаз связар ава, телефонда рахаз чун, ахьтин абур ава. Сагъ хьурай, вазни, куь хуьруьзни берекатар хьурай, директор вичел сагърай. Заз давамиз кӀанзава ихьтин суал зи. Сифтени-сифте чи хуьруьн тӀварунилай башламиш ийизва. Зав жагъанвай чкайра пуд мана-метлеб аваз жагъанва, гена зун гъалатӀниз хьайитӀа, заз генани хълагь авурай чӀехи муаллимри. Сад лагьай за чӀехи ксаривай са гъвечӀи анани кӀел авун заз жагъана хьиз, Бесланни цур, цуругъар атанва хьиз лугьузва, цур, металл, цур ава, гьамай, цур, гьабуру металл цӀурурзавай устӀарар авай чка тирвиляй виликра гьахьтин тӀвар атанваз лагьана. Кьвед лагьай метлеб заз кхьена хьиз, бес цурар, тевлеяр, мал-къара, девлет кваз хьиз яшамиш жезвай халкь яз атанвай тӀвар лагьана. И пуд лагьайдини заз цӀи информациядай кхьена хьиз, Беслана зи рагъ гафунилай атанвай тӀвар яз жагъанва заз. ГьакӀ хьайила, яш, хуьруьн яшдикай рахан хьайитӀа, делилар ахьтин чӀехи авач, ну, тахминардикай чавай лугьуз жезва, тахминардикай чаз бязи кӀвалахар тахминар хьайитӀани, муькуьбур делилар аваз лугьуз хьи чаз, жи историядин, тарихдин муаллим Асанали муаллимди лугьузва, гьада чи хуьруьн тарихдикай са гъвечӀи суьгьбет ийиз чаз. Чи хуьр лезги хуьрерик лап куьгьне хуьрерикай са хуьр я. Гьа куьгьневал адан доказать ийизвай кар жи хуьруьн къене хаш динзелди кучукнавай сурар агакьзава. Хаш динзелди. И История Дагестана кхьенвай кар я, кьуд лагьай векдиз, примерно 370 лагьай йисара, чна эрменийривай хаш дин кьабулна хьана са тӀимил вахт. Арабар чеб къвез, жина хаш дин гваз, христианский дин аваз авай. Гьа вахтунин сурар ина авай, алай чкаярни авазва, гьи хуьруьн къеняйни кӀвал ийир эцигай вахтунда, гьи школа ремонт ийир вахтунда гьинани сурар гакьана. Имай ихьтин доказательство я жи хуьр куьгьне жезди. Примерно жи хуьруьн чавай лугьуз жезва, лап михьиздаказ са 1600, 1700 я лагьайтӀа чун ошибка туш. Ахпа чи хуьр гьа сифте кьиляй мал-къаразелни чил цунел машгъул хуьр я. Жи хуьр алай мензилзел, урус чӀалалди терраса я лугьузва, террасное земледелие авай, гьар хизандихъ вичин кӀалубар, вичин мензилар авай, санани маса шей тегъиз, гьа и чкадал чпи чпин кьил акъудзавай инсанар алай чка я. Арабар атай вахтунда чна дин кӀанзавайни кьабулнавай хуьрерикай сад я. Гьи кардихъни жи делилар ава. Рехъ ацукьзавай патан мискӀиндин чине къванер ава. Зи гьуьрметлу стха, зи гьуьрметлу товарищ, зи гьуьрметлу кӀелни рекьяй пара савадлу алим инсан, доктор исторических наук Закарьяев Замир Шахбанович кьвед-пуд сеферда ам чи хуьруьз атана, а къванерал вуч кхьенватӀани переводна, и са къван ава, са къван. А чкадал интересный са кар ава. Са къванзел кхьенвай ихьтин кхьинар, куфический почерк, имай древний Иракьда ава гьа кхьинар, жи мискӀиндин гьа къванзел ала, жи Дагъустандин ва Россиядин территориядин а почеркдал кхьенвай кхьинар авач. ГьакӀ хьана, чавай лугьуз жезва, чун жи хуьр сифте дин кьабул авунвай инсанрикай, сад лагьай хуьрерикай сад я. Ахпа маса къванзел кхьенва, бес лагьанва, и чкадал мискӀин эцигайла, арабрин чпин полководец Абу Маслама, анихъ историяда Абу Муслим лугьузва, яз Абу Маслама я. Гьадан теклифдиз эцигнавай мискӀин лагьанва са къванзел. Маса къванзел гьисятда гьа мискӀин эхцигнавай рагьметлу халуйрин, бубайрин тӀварар ала. Вот. И чавай лугьуз жезва, а сифте мискӀин анал эцигнавайди 1167 лагьай, 12 лагьай векдин юкьвар эцигнава а мискӀин. Алай мискӀиндикай чун рахайтӀа, алай мискӀин 1913 лагьай йисуз эхцигнавайди анал, эхцигнавай устӀарарни Эюб буба я, Къариприн Эюб буба, гьам нин нафакьадиз эцигнава лагьана хабар хъувуртӀа, ам эцигнавайди рагьметлу Гьажи Къурбан чӀехи бубадин нафакьадиз я. Нафакь лагьайла, гьадан девлетдиз эцигнава лагьайла. Гьажи Къурбан чӀехи бубани Юсуф буба жи хуьряй сифте гьаждиз фенвай ксарикай сад лагьай инсанар я кӀваче-кӀваче. Гьисятда жи хуьряй гьаждиз фенвай инсанрин кьадар лап пара я. Виликди жи хуьре кьуд мискӀин авай, кьуд мискӀин. Ну, виринлай чӀехи мискӀин гьисятда гьа кӀвалах ийизвай жуьмя мискӀин я. Гьи мукьвара буквально гьи са кьвед-пуд варз инай виликди ана еке мавлуд гана, Алиханов Бейбулат лугьуз стхади, вич гъурбатра авай инсан я, агьвал квай, еке расходар авуна, пара хуьрерай мугьманризни эвер гана, лап екездаказ мавлуд гана, гьа миски ахча хкуна, сагъ хьайи гьаниз атайбурни, гьа кьил хъуьруь ксарни. Ахпа инал цӀийи миски эцигнава и жи Агъа мягьлезе. Агъа мягьлезе миски эцигнавай кас вич рагьметдиз фена алатай йисуз, Украинада яшамиш жезвай кас я, Магомедов Ризван лагьана. Гьамни вич савадлу касни я, и агьвал квай касни я. Гьада вири гьа къасаб гьамни расходар ийизвай вичин гъиле къачуна, гьа кӀвалахар кьиле тухун. Жи хуьр хъсан хьун патал зи зегьмет къачузвай стхаяр пара ава. Жи хуьр гьахьтин стхайрикай и Мавлудин стха я, Букар стха я, а чна тӀварахъ Бейбулат стха я, генани пара-пара инсанар ава, булахар гъизвай, гьахьтин кӀвалахар кьиле тухузвай инсанар. Жи хуьр генани артух крар ава, гьихьтин крар. 1977 лагьай йисар жини колхоз арадал гъана. Колхоз арадал гъай вахтунда, гьам колхоздик кваз жи хуьре Ахтыкакинский канални эцигна, лап еке пай кутуз жи хуьруьн инсанри, вучиз лагьайтӀа патал хуьрерай атанвай инсанарни чи кӀвалер хъуткуз къарагъиз, са йикъазни кьве йикъазни ваъ, пара вахтунда. ТӀуьна гьа жи инсанри ам авуна канални эцигна, ишлемишзавайбуруз виридаз еке-еке хийирар гурай, я Рабби Аллагь. Ахпа дяве башламиш хьана жи хуьряй 108 кас фена. 108 кас фена, абурукай 60 кас рагьметдиз фена гьамра, 48 кас и хуьруьз хтана. Гьа 48 касик еке орден Красное Знамяяр, За отвагуяр, За Кавказ, гьар жуьредин медалар, орденар авай инсанар ава. Са хала, са хала, Тагиев Гьабибуллагь хала кьве орден алаз хтана Солдатский славадин, пудни кьвед лагьай степенрибур. Сад хьанайтӀа, чавайни лап генани дамах ийизвай кас я, жи хуьряйни Дагъустанда ирид кас ава, Солдатский славаяр авайбур. Сад жи хуьряйни я, ну, чна ам гьана кутазва, рагьмет гайи вичиз. Са зарафат чебедин хьи, гьадан стха Мукаил хала капитан яз хтана армиядай, немцеривай гукъудна мотоциклетдик галаз хтана гьи хуьряй, дяведилай кьулухъ пара вахтара гьада гьа мотоциклетдик галаз гьа гьина авай ам. Гьахьтин викӀегь, гьа дяведилай хтайла яшар хьанвай вахтунда гъуьрчез фейитӀани, садаз куьмек ийиз цал эцигиз фейитӀани, гьахьтин викӀегь тир ам. Гьайиф хьи, жи хуьре къе са ветеранни амач, чпиз виридаз рагьметар гайи. Ахпа чи хуьре 78 лагьай йисуз, 56 лагьай йисуз венгерский событияр участвовать авур инсанарни ава. 78 лагьай йисуз чехословацкий событияр участвовать авур инсанарни ава. И 79-ни 89 лагьай йисара и Афгъанистандин дяведин участвовать авур муьжуьд стха ава чахъ. Сад рагьметдиз фенва, амай стхаяр вири в здравии, чпиз яргъи уьмуьрар гайи. Са бязибурухъ За отвагу орденар ава, са бязибурухъ масад-масад гьар жуьредин чпин викӀегьвилер къалурна, исятда абур чи хуьре яшамиш жезва, чна вири патарихъай абуруз гьуьрметзавай инсанар я. Ну, кӀел-кхьин авунвай инсанрикай чна рахайтӀа, чахъ докторар ава физ-математических наук, чахъ докторар ава технических наук, чахъ гуманитарийрай авазва. Ну, са стхадикай за ихтилат ийизва. Гусейнов Руслан лугьур, доктор физ-математических наук, Москвада авайди я ам. Амма сифте Чехиядиз приглашать авуна гьаниз фена. Ахпа ам Швециядиз хьана. Исятда Америкада вичин хизандихъ галаз гьана яшамиш жезва. ТӀвар-ван авай алим я, просто урус чӀалалди адан лекцияр востребованные во многих странах, и гьавиляй санал алач ам гьина гьаниз, гьана гьиниз приглашать ийиз гьахьтин кӀвалахар ава. Жи хуьре тӀвар-ван авай художникар хьана, жи хуьре тӀвар-ван авай скульпторар хьана. Ну, са кьве стхадикай ихтилат за ийизва. Чавай лугьуз жезва, лезги хуьрерикай сифте и инсандин силуэтдин памятник авур хуьрерикай сад и жи хуьр я. Чахъ са рагьметлу Пензадин муаллим авайди, Керим муаллим лагьана, Керимов Керим. Гьада вичин гьаятда авуна, 166 лагьай йисуз са хуьре авазвай, просто цларал кикинар, гьахьтинбур авунвай чкаяр авазвай. Ну, и солдатдин кӀалуб алай памятник са хуьре авачир, сифте яз гьам и жи хуьре авачир, вичихъ еке и архитектурный кӀелер тавуна, гьакӀа средний педучилище кутанвай стха я, одновременно художникни я, пара зурба хъсан писарни я. Ахпа муькуь са художникан чахъ Мегьарамдхуьрел кӀвалахзавай ада, Шейдабег лугьуз са стха. Ада артухвал куькай лагьана куьне хабар кьуртӀа, 80 лагьай йисара и юг России, юг Советского Союза выставка хьана художественный произведенийрин, яни шикилрин произведений. Квез рикӀел аламатӀа, Мегьарамдхуьруьн а центриз Дружба народов лагьана 15 шикилдикай ибарат я, 15 республика авай хьи. Гьа 15 шикилни гьанал элкъуьрна, еке ама шикил. Гьадаз гьа выставкадиз сад лагьай чка гайи, еке премия гайи адаз, лап заз рикӀел амач, 1500, 2000 манат тени а вахтунин пул. Пуд лагьай са стха ава чахъ, одновременно ам архитекторни, одновременно ам художникни, ну, вич Москвада яшамиш жезвайди, Гусейнов Сослан. Интернетда адакай авазва абур передачаяр. Ада вуч авунва лагьана куьне хабар кьуртӀа, он был одним из реставраторов храма Христа Спасителя Ельцин девирда Москвада эхцигнавай. Адахъни гьахьтин алакьунар авай кар. Адан выставкаяр Москвада, Москвада, Америкайриз, масад-масад уьлквейриз фена гьанани къалурзава. Чахъ спортсменарни ава, чахъ спортсменарни ава. Жи коллега Абдулгафаров Серафудин двухкратный чемпион хьана адакай Россиядиз по лёгкой атлетике. Чахъ сборная Ставропольский крайдиз баскетбол къугъвазвай стхаярни ава. Чахъ рагьмет хьуй Фейзуллагь муаллим, сборная Дагестана по волейболу къугъвазвай стха авай. Чахъ масад са Дербентда авай са вах авай, Азизова, ада Россиядин чемпионатда сад лагьай чка къвезва по бегу на 100 метров, 100 метрдиз. Ахпа стха чахъ еке къуллугъчиярни хьана. Чи хуьряй еке къуллугъчиярни акъатзава. Гьи къуллугъчияр лагьайтӀа, Ахмедов Ильяс лугьур са стхадикай жи хьана начальник ГАИ Республики Дагестан хьана. Жи уголовный розыскдиз кӀвалахзавай милицияр хьана чахъ. Жи Министерство сельского хозяйствадиз плановый отделдин начальниквиле кӀвалахзавай стхаярни хьана. Чи хуьре гьахьтин савадлу инсан, диндин инсанарни авай. Даже заз ина са кар рикӀел хъийиз кӀанзава. Жибраил лугьур са тӀвар-ван авай эфенди аваз, эфендияр жин тӀвар-ван авайбур пара хьана. Ам Алкьадар Асан эфендидин кӀвализ мугьманвиле фейила, иниз гьикӀ чириз, къвез хъфизвай инсанар авай. Им са гьафте кьадар хьана гьибурун кӀвале, им садани кичӀезвач. Алкьадар Асан эфенди бази идавай хабар, и чи хуьряй фенвай Жибраил бази идавай хабар кьазва. Бес и виридавай хабарар кьазва, завай вучиз ам ийизвач лагьайла, вун зи дережадин инсан я лагьана, завай вуч хабар кьазва. Гьахьтин еке гьуьрмет гана и чи хуьруьн инсанриз. Масуб эфенди хьана, анлай кьулухъ зи Зекерия эфенди хьана, анлай кьулухъ зи тӀвар-ван авай фекьияр хьана, Мугьаммад Къасим стха, рагьмет хьуй вичиз, Махачкъаладиз даже амай ина фекьийривай кьил хкаж тежезвай араз гьамиз тухвана, ада диндин рекьяй суалар гайила, адан артухвал, адан савадлувал акурла диндин рекьяй, агь лагьана, неужели лагьана дагъдин хуьрера лагьана гьихьтин зурба гъавурда авай, чирвилер авай фекьияр ава лагьана. Чавай гьа крарал дамах жезва, чи школани ци ремонтдик кутазвай директордиз ихтилат ийизва. Шукур хьуй Аллагьдиз, чун иниз атанвай, чвез гьамиша и чи хуьруьз къвайла рекьер ачух хьуй, чун чи хуьруьз къвайла гьамиша шад крарал, бахтлу крарал къисмет хьуй Аллагьди. Заз са тӀимил ихьтин суал заз хквез кӀанзава. И мискӀинрикай рахай вахтунда зун вине куьгьне мискӀиндиз физвай инсан я ман. За ана фена, фейи вахтунда заз и ана вуниз авай, а вине кьилелай гьанвай харакар, ана вуниз авай а гуьлер акур вахтунда жув тажуб хьана амукьзавай, заз жуваз фикир, суал гузвай. Яраб Аллагь, лугьузвай за, икьван еке гьяркьуь и тарар чи тамара аважал, ибур гьинай гъанатӀа, гьикӀ гъанатӀа ва ни гъанатӀа, заз гьа суал зез икӀ желбиз, гьадан гъавурда акьуна кӀанзава. Пара кьадар сагъ хьуй, чна зав гаф ганвай. Зун пара шад я вучиз, Димитрий Харжи президентни атанва, чи еке шадвиле, еке праздник я сад вучиз амай. За куьне лугьун авурзи, Сталинди атана, Ельцинди, иниз атай кас хьайи туш. Только гьам. Ам чи праздник. Къе инал атанва чи хуьр чимишнавай, чи хуьруьз вучиз ихьтин ам гузвай за халкьдиз чуьне. Ихьтин гьам са шадвал я зи. Ада кими уже ацукьули, гьихьтин хуьр ятӀа, абур тийижайбур пара дуьз. Абуруз чиз хъжезва и хилтӀа хабарар. Ахпа са чан ви, что касается мискӀинар. МискӀинар эцигнавайди зи чӀехи бубади, Помакер. Амайди эцигнавайди вичин счётдиз. Ина муаллимди хъсан хилтӀарни авуна, гьабур амнавайди. Ахпа гьана гъварар гъанвайди абур инжитаме. Гьа гъварни гъана. А вуне кимик са гъвар квай чаз вижда чизва, ана са гъвар. Гьамайни жемят кутуна, пара еке цӀу, гьахьтин там авайди инжи ина. Абурун аман. Ахпа урусар къене патар отделка я. Бекир Йылмазни, урусар Бекир лагьана, авайди, ба, муаллим. Гьада дуьзарнавай абур вири, мигьраб лагьана, вичин, къакъни дуьз, амзавай. Гьамайни, гьа мигьрабни, гьа Бекир авунвай, гьа Бекир устӀар я, лап тӀвар авай, лап почти дуьз. ГьакӀ хьайила, гьа касди ам чна, и мискӀинар гьабур къе вири сагъ, хъсан зегьмет къачуна, пулар эцигна, мискӀинар дуьз хъувуна, мировой мискӀин хьанва гьадакай. Инал эцигна чуьз зегьмет гайи а мискӀин, абур авуна инал муаллимри, ибуру гьана, а хилтӀа. А что касается цӀрагъар. ЦӀрагъар жи районда передовое хозяйство я са хозяйство я. Зун 37 лагьай йисалай, инихъ зи 50 лагьай йисалай за стаж аваз колхозда. 12, 13 йис аваз. Ну, вахт ахьтин зи, чал гьалкӀа. Кашин, мекьи. Иниз украинцияр атана, жибри хвена. Иниз чна гьа кӀвалериз паяр авуна, муаллимар атана, учительницаяр атана, гьабур, амма украинцияр. Кашин, мекьи вахтар гьалкӀна, жи хуьре ихьтин тахилар цазвай, ихьтин чӀарар, картошкаяр авазвай, хъсан тӀвар авай, хуьрерикай са хуьр я и жи хуьр. ГьакӀ хьайила жи хуьр еке дружный, ихьтин зегьмет къачуна, зегьметдиз рикӀ алай, зегьметдикай менфят къачуна не только жуваз, ам гьи гележегдиз, гьи атанвай инсанризни еке зегьмет, ам гьаникай къачуна, еке ам хвена а инсанар чна аваз вахтунда. ГьакӀ хьайила сагърай, гьи яшни авай чун пара зегьметкаш, зегьметдин гьар вичин хизан хуьзва, сад лагьай зависим тушиз. Са уклон инихъ гьана хуьзвай туш, по рамка, гьукуматдин рамказа къвезва чун вири. Жи хуьре ахьтин са кӀвалахни хьанвай туш. Зулмудин яхун ийизвач. Ахпа са чан ви чна вири дружный жи хуьр пара, любой кӀвалахни, любой чкадиз, любой гьихьтин, лап чан гуз инсандиз гьахьтин гьуьрмет авай хуьрерикай са хуьр жи хуьр. И люксни гьакӀ я, гьа яшни гьакӀ я, пара кьадар зун шад я, зун гьа и хуьре яшамиш жезвай, и хуьре зун дезаз хьана лагьана ихьтин хуьре. Чун пара кьадар сагърай, ина муаллим, сагърай, чун сагърай пара кьадар. Хуьруьн халкь квел машгъул я. Хуьруьн халкь, в общем, основной, в общем, земледелие, в общем, полевой кӀвалахар. Ахпа са чан картошка я, келем я, ахпа са чан им дагъдин чка я. Дагъустандин. Келемар маса гузва. Ма келемар маса гуз, картошкаяр гуз, в общем, ахпа годовой, в общем, семейный бюджет кӀватӀ хъувуна эхирдиз, ам распределение ийизва вичин хизандиз. Иниз главный кӀанзавай, и жи школа. Пара кьадар сагърай и муаллимар, низясавай. Жи хуьр, в общем, лап и пис са чкадал алай люкс я. Авач и муаллимар. Амма низяси вири жи хуьруьн абур хьана, низяси золотой медалар къачунва. История заз чиз, жи районда хьанвай туш, абур кьве-пуд касди золотой медалар къачунва. Это значит, что хъсандакай зегьмет къачуна аялрал, абурукай аразил рад жезвай муаллимар, пара кьадар сагърай, ам жи гьакъ я и муаллимар, ам жи зегьмет я, ам жи гележегдин илимдин, начало, гьам я, гьам жи хуьруьн главный, гьахьалзин ядро я им я. И мадни ваз са суал авай заз, гьелбетда, жи хуьруьн къене чӀехи устӀарар мадни масад рекьерани авазва. Масад эсеррани лагьанвайвал, это уста Идрисаз, месела, ктабра лагьанва хьиз, муькъуьз пекеяр ийизвай устӀар лагьана. Ну, ктабра тахьай гьахьтин чкадал чӀехи имаратар эцигай устӀарар чахъни виликра авазвай. Жи вацӀузни пекеяр гьелвай устӀарар къунзинбурни чахъ авазва. Ну, а къунзин муьгъ жезелзи, а муьгъни чаз амай акьван герек хьи, герек хьайи, вучиз лагьайтӀа жи чӀехи пай картуф, келем, а пата, къузай пата цазвай, гьа пата, и пата хкун патал чаз а вацӀай къяй жезвай шей муьгъ герек хьайи. ГьакӀ хьана сифте муькъуьн ихтилат чаз ая ман чуьне, адан акунар, ам гьикӀ вуч, гьинал алайтӀа, и цӀийи муькъуьн ихтилат ацукьна чна. Ацукьна хьухь. Муьгъ вучем гьана авунвай сифте, сифте и муьгъ ийизвайди, им при советский власть гила ракьан вопрос, ракьан рельсаяр, абур гъана авунвай муьгъ я. Заз ахъайзава. Гьа и муьгъ жи чӀехи бубади мискӀин эцигайда. Гьада вичин счётдиз эцигнавайди, амма варар гъана и теме. Гьада эцигнавайди прямой гьана какан сивлуз, гьана эцигнавайди а муьгъ гьада вичин. Жугъвана и муьгъ вучем, ракьан абур эцигна, акси абур авурла, гьам еке устӀарар, гьабур кӀватӀ авуна, еке вуч абур авуна вичин чкадиз гъанвай за сифте муьгъ эцигай за май кӀарацни. Има чуьне 24 лагьай йисара эцигнавай и ракьан муьгъ. Гьа ракьан муьгъ эцигай устӀаррикай Ибрагьим хтул, мад вичнера, чан са пад, са пад гьам я устӀар. Са пад муькуь патал заз чешна, са устӀар чӀехи гьам я лагьана чиз, адан невейриз за шей лагьайла абур гьикӀ ятӀани акакьнач. Аллагь куьмек хьуй вири ксарилай. Гила зазни са тӀимил ихьтин, рагьметлу Давуд Даш лугьуз са кас авай жи хуьре, амайда заз и гъвечӀи кьиляй ахъайиз чиз ман, жи гьа муьгъ, муькъуьн дережа виликра авайди заз чиз, вучиз лагьайтӀа ада ахъайзавай заз куьгьне хьтин хабарар. Бес Хъуьлуьдиз физвайбур, атана и жи муькъвяй физвай лугьуз абуруз, вучиз лагьайтӀа а пата а хъийидра ан хъия муьгъ авачиз, и жи ина физвай лугьуз, а муькъвяй а Хъуьлуьдиз фин паталзи Исрафил викӀин кьилел ацукьна гьанал, фу-зад, кьас чпин хъвана, ахпа и жи муькъвяй яна физвай лугьуз абурун текейрихъ. ГьакӀ хьайила и жи муьгъ фазла авай муькъвериз чаз аквазва ман. Ахпа гьабурузни эциг авун, уста Идриса эцигай муькъверикай сад гьабурун и ване муьгъ, ване муьгъ, и жи муьгъ, жи устӀар эцигайзи. Ну, хуьре яшамиш жезва агьалияр, Аллагь куьмек хьуй чпиз, давази девирза хъсан тахьай чизва, халкь вири вичин зегьметдалди, туразарни, яцаралди, цанар цаз халкь ишле хуьн паталди зегьмет къачузвай инсанар гзаф авай. Ахпа михьияр, чуьллер лагьайтӀа, ване камун лугьуз участказдай башламишна, зегье кӀалар, чилниз кӀалар, ахпа сидерцар кӀалар, ибур вири туразел цан авуна, зегьмет къачуна, масул цана, халкьди чпи чеб хуьзвай зегьметкеш инсанар я. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, Аллагь куьмек гуй квезни атанвай и жемятдизни, чун чир хьана, абурун условиякай хабар кьазвай. Сагъ хьуй, Аллагь куьмек хьуй чаз виридаз. Я сагърай, а суал заз чун са гъвечӀи хквезва, Абдулвагьаб халу. Ну, и заз икӀ лугьуз кӀанзава ман, зун са бязи чкайрик ама, чаз лап хъсан чизва. Гьар са дагъди мал-къаради, хеб-малди ман яд хъун паталди, ихьтин чубанри куьгьне тарих сетемра хкязавай ахьтин чкаяр, мал ацукьар, къаялай, фед тӀвар тежер. Ва гьахьтин чкайрал, гьелбетда, ваз кӀани чкадал булахни авачир. Ва а булах гьаназ гъун паталди, заз и патан, ири чин таралай, талалай инихъ сетенвай гьанрикай куьгьне гелер ахкурзава. Гьана кӀарасрай атӀана, кӀарасрикай чӀухурар авуна, гьада ванел чӀухурар эцигна, ва гьа чӀухур аваз, ну, исятда турбуйр аваз ман, Гъана гьа синерал гьинал гьанал а вахтара рагьмет гайи ксари эцигзавай булахар. Эцигзавай. Гила и алай вахтунда и са тӀимил хьтин турба жагъурун, къачун регьят хьанва. Гьазур пластиковый турбаяр атанва ва гьакӀ. Гьавиляй завай ихьтин цӀийи булахар гъанвай, булахрин тӀварар кьаз жезма а вахтунда авачиз гьил гьасил хьанвай. Месела, Букар булах пайда хьанва, Агъа Рагьим халудин булах пайда хьанва, Зиявдинанни Селимханан вини анал гъайиз, цӀи хъунва ам стхази. Ахпа Гьамзез булахар атанва ва эхиримжи булахрикай сад язва чаз и Мавлудин стхази вичин садакь-мафакьзиз гъанвай булах, ам са шумуд са варз гьана авай, адал еке зегьмет акъалтна, адаз жи халкьди еке куьмек авуна. ГьакӀ хьайила гьана гьихьтин са гъвечӀи кӀвалах вуна кьиле тухванатӀа, гьикӀ вавай кьиле фенатӀа, Мавлудин стха, вунани са ихтилат ая чаз. Чун хвашгелди, чун сагъ хьуй, инал передача тухузвай гьиниз атана, чун рикӀел атана. КӀвалах лагьайтӀа, булахар гъун фаз я фикирзи кваз я ам за. Ну, амма икӀ инсанар къекъвез завай ам жезвачир, инсанрихъ галаз ам хьайи вахтунда хуьруьн инсанар вирида лагьана, давай ам вирида хъсан кӀвалах, давай ам ийиз лагьана. Куьмекдиз атана абур чи вири сагъ хьуй, садни кьулухъ куькӀуьчӀнач, жи инсанар акъалтзавай виниз, лап варцарал чна хьанатӀани, чнани пуд-кьуд чкадиз яз ятар гъана. Ну, сагъ хьуй чун, инал атанвай инсанарни, чвезни Аллагь куьмек. Квез, ва квезни ихьтин, заз икӀ лугьуз кӀанзава, Ятахан стхази лагьай ихтилат, садра чун хвашгелди. Ятахан стхази ихтилат добавить. История зурухъ жиниз правительство касни тайди. Ша Аллагьан мел кӀанзавач, мел кӀанзавач. Аллагь куьмек авуртӀа, гележег хьуй Аллагь, Аллагьди кӀанзавайди хьуй, наследникар хьуй, я Аллагь. Я его обожаю. Признал единственный человек, который взрывал. Садран тек, са кас садран тек. Значит, за шад я, за школу учил, за. За цӀуругъар кас ихтилат ийиз кӀанзава. ЦӀуругъарлай зегьметкеш халкь, добродушный халкь лагьана заз чиз. Ишдайда, хъсан яшамиш жезвайбур и дереде гекъигай по сравнению маса хуьрерал. Зегьметкеш я, ишдайда, чун мусхилай. Ибур булахар авай, Аллагьди ганвай булахар гвай, Аллагьди берекат ганвай халкь, булахар авай, ятар гузвай камар авай, вацӀ авай, вири чпи тухул цазвай, чпин дунежар чпи кьиле тухузвай, тухул масана тегъиз, си чкадиз калар авай чахъ, зе калар, тӀвар вири, мал-къара, хеб мал вири гьикӀ хуьзвай. Саки гекъигайла дереде чун сегьер яшамиш жезвай, гьакӀ чаз жи хуьр бегенмиш хьана, чаз переселять хьана жи хуьр, атай санал авай дереде. Атана куьгьне чи хъсан яшамиш жезвай хъфей чна, гила коренной, коренной хьанва, и чкадиз хьанва, гьуьрметлу авазва, и кьецӀи хвал авай туш, пара гьуьрметлу халкь жи халкь, сагъ хьуй чи билад Аллагь. Ахпани гила и вучиз исятда инсанар жи тӀимил хьана население лагьай суал кьуна. За рикӀел ам 77 год, 700 я аваз школади А, Б, В, Г классар авай. Ну, жи хъсан авайди гьа кӀвалахни. Гила вучиз исятда тӀимил хьана, 130 я аваз школади, гила вучиз гила касбина. Сад лагьайди сельхозпродуктар арзел хьун четин хьанва. Техника тухуз тухвай чкаяр чахъ, чилер, пара чилер техника тухузвай, вири чи гъилел кӀвалахна кӀанзава, зегьмет, лопатка, тӀвар, диргесиз векьер, гьикӀ хьанвайди я, дружба я, тӀвар, цугур. ГьакӀ гила фенвай регьятвал хьанва Россиядихъ. Тюменской области яз 400 хозяйство цӀуругъар, 450 хозяйство. Са Тюменской области. Фена гьана къазанмиш, гьана пул аваз хьайила, условияр аваз хьайила, гьана физ къазанмиш. Условия маса хьанва, маса хьанва, русский условия. ГьакӀ гила чаз условияр авай гьукумат я. Пехил хьана чал маса гьукуматар, дава, душманар, душманар чал, чи гахуниз кӀан, ярдум я Аллагь, чи планар кьиле фира, ярдум я Аллагь. Гьа чун гьабур душманрин хъиле генани гьуьрметлу жез сад сел Лезгистан, лезгияр, чи и хуьруьн халкьни гьуьрметлу жез генани гьабурун хъиле. Сагъ хьуй Аллагь чун, Аллагь куьмек хьуй, кӀвачел хьуй, къуват хьуй, хир хъсан хьуй, Аллагь. Сагъ хьуй чвезни, Аллагь куьмек хьуй. Чирвал им инсандин яракьни я, улакьни, лугьузва ихьтин лезгийрихъ са мисал ава. Жи школази сифте мектеб ачух авунвайди, эцигнавайди 1928 лагьай йисуз. Ктабра, дафтарра, документра авазва гьакӀа, ам вини патан корпус я. Ахпа гьа йисалай инихъ чи сифте начальная школа, ахпа мад-мад ачух хьанва жинра. Сифте выпуск 10 лагьай классдин язва жи Абдулкъадир муаллим Мегьединович. Вот, гьа сифте выпуск, сифте кӀелер гьикӀ кӀеле физвайтӀа, гьа вахтарикай са гъвечӀи суьгьбет чуьне ая. Баки муаллим, чи сифте ахъайнавайди 10 лагьай класс, а вахтунда 11 авач, 10 лагьай класс ама чи сифтебур я. Жи, тахьайтӀа чи паталай хуьруьгиз физвай, масад чкайриз физвай, Аллагьдиз шукур хьуй, чи 18 кас авай вахтунда кьуд руш, 14 гила са килиди институтар, техникумар куьтягьна, техникумар цӀини, чӀехибур институтар куьтягьна. Лап пара хъсан гьисятда чи стхаяр хьтин, рагьмет гайибур рагьметдиз фенва, рагьметдиз фенва, чан аламайбур чаз лап кӀвализ фин хъсанар, михьарни жиш вири чи сад стхаяр, вахар хьтин авазва чи алакъаяр жезва. Ина и ихтилатар жи хуьруькай са кьвед-пуд гаф сифтекьилай, инал тӀварар гьина тайизда, абур са стхаз ахъайна чаз инал. Зи рагьметлу дуст авай Ибрагьим Гьуьсейнович, чи шаир ва шаирдиз хьиз. КӀвалер фин хъсана, жезбитал тир, жи хъсан алакъаяр аваз, закай ктабра кхьенва, чаз акуна зи шиирар ктабра. Ада цуругла тӀвар, ада лугьузва, цуругла гафуни къе алакъа, яни и хуьрел яракьар кьудай устӀарар аваз, яни зурба куьгьне вахтара. А яракьар кьуд, ана, гьадан бад чи са поэма за, ада, Нажмудин Самурскийди юлдаш жезва чи бахшнавай поэма я ман, гьадакай гьана кхьенва, Шарвилиди яракьар гьазурвализ, андаз ихьтин пек-пек ракьун, ихьтин кьекьар лугьузва, гьам гьазурвализ цуруглуяр лагьанва. Гьамда гьахьтин ихтилатна мад ихьтин поэмаз. Мадни да, Самур журнал са, Самур журнал, ада гьанани кхьенва жи, кьуд сефер, кьуд чкаяр кхьенва мад. Гьихьтин тӀвар гьинай атанвайтӀа, гьи форма хьанвайтӀа, вири и вучиз цуругъар урус я, зурухъ гьа гафар хъсан лагьанвайда. Жи хуьре адатрикай, абурукай чилер, ихьтин гьар са хуьруьз кьетӀенвилер авазва. Жи бязи амалрилай, ийизвай ихтилатрилай, гьада кхьин бязи вахтара лугьуз чун, им флан хуьруьн инсанар жезва. Гьахьтин амазва. Жи хуьре кьетӀенвал гьихьтин лагьайтӀа, чаз нетӀу цуьз, рутур раман цуьз рехъ ава. Хуьр патав гва, люксиз машинар задна вуч хьана, мукьвабур гьа и хьана чна гьуьрметзава, гьамиша кьабулзава кӀвале, мегьманперес халкь пара, гьуьрметар ава чна. Чахъ галаз гьакӀ хана-хвал, ихьтин яр-дуствал пара хьана, пара хьана галаз. Адан гъейри гьи са чи кӀвализ чӀехи месэла, хуьруьнбуруз чӀехи гьуьрмет. Жи хуьруьнбур гьи, заз рикӀел алама, зи гъвечӀи вахтунда гьана кӀвалер эцигай вини машинра хъувуниз кумушиз, и са тим заз песар мал яна хтун. Гьада хъвана са къван къачуна, хтун гьа кӀвалзавайда гьана акадай хъсан, гьа къван, гьа кас, гьа кимек кӀан хьайила, ийизвай кимек катди. Са мекиз физва гьана са вичи левра авазвайда кӀвалер эцигай. Гьана къачун са 15-20 минутда, къадикьаз кӀвалахна кацайрикди, гьана ян физвайди чун кӀвалахна. Гьахьтин гьуьрметар авай, зи гер, Аллагьди гер мекивай хьайитӀа, за чилик, за жилан жи, ихтилатар авай, вик ваз хъсан тежез, Аллагьди хьайила кӀвалахна ви. Сада и жи хуьруьн чкайрикай, бязи чкайрикай риваятар, вучиз Салман тагьар, вучиз Зекер тагьар. Гьабурухъ алакъалу стар, абуру кӀватӀна са кьадар стар. Абур аваз гер, Аллагьди гер, амма са печатьра белки акъудиз хьайитӀа. Мадни и сина са ваз акуна, значит, за физан кӀватӀна, за гъана си ганвай, 1700 са кӀелна за гваз акуна, ам туна. Араб чӀалал кхьенва, гьа вахтунда цуругъ тимзи, инсанзи кьилез Къуръан кхьенва. Хуьруьгиз ваз хганва, ада заказ гана, Къуръан кхьена, гъиле кхьена, нивакӀ жезва кӀвалахда чна, гъавурда кван са динзи хиялуниз кван са кӀвалах. Кьведуз гьа кӀел кхьин чир кас кӀвалах. Жи урус тарихда, ну, 1700 гайитӀа, гьада заказ гана, цуругъ араб чӀалал кхьена, ада вахгана, шагьидарни алаз, гьада гьа са умудлан кхьена са чар гуз, араб чӀалал кхьенвай. КӀел тунам за, белки ихьтин куьн кас мас хьиз, вужезамай. Ма килиг заз гуж мугьманар сагърай. Гьа, муаллим, зи ученикрикай сад лагьай зун я, лезги чӀалан тарсариз зун хтай йисуз за чка амай гана, вич экъечӀ хъувуна, вичин чан сагъвал хьурай. Гьа муаллимдин гелер за давамар ийизва, зазни гьа лезги чӀалан рекьерай ихьтин тӀимил абур авач. Лучший учитель родного языка конкурсдиз фена, даже Махачкъаладиз акъудна, гьанани призовой местаяр къачуна за 15-й годдиз. Акайла куь гел за ихьтин квадар ийизвач, ярузни квез къалурнавайни чилишмишвал ийизва, вили. Сагърай, сагърай. Пересвал авачир инсан амай деве, вичин ватан хвена, са ихьтин вилик са суал-месэла эцигна адавай гьализ жезвач. Акайла ватанпересвал авай инсанарни чахъ гзаф хьанвай зи, сад лагьай суал ада, ватандин чӀехи дяведин абурукай чна ихтилат авуна, Санай муаллим, чухсагъул. Алава я чаз Афгъанистандин дявейри хьайи ксарни авай зи, гьабурукай чаз сад язва инал Фикрет стха, са кьве ихтилат жуван дяведикай, жуван пересвиликай, ватан кӀанивиликай са ихтилат ая. Сагъ хьуй тазвай, чна сагърай, я са дердашрайвал, и дуьньядин гьина дяве хьанатӀани, вириник жи хуьруьнбур квай квай. Гьахьтинбурукай сад зунни Афгъанистандиз фена 20 лагьай йисуз. Жи хуьряй фена муьжуьд кас. Хуьруьн къене. Кьве касни авазвай, шегьеррай фенвай. 10 кас общий. Исятда Украинадани жибур авазва дяведа. Чпиз Аллагь куьмек хьуй, чеб сагъ-саламат хьуй. Куьн вири сагъ хьуй, чна сагърай. Пуд рухвайди чахъ я цел рухвайди сад куьрайзавай, сад мезгураз кӀвалин квай, сад ване къамуланва. Пуд рухвайди цел рухвайзавай. Ване патан. Абур машин сад единственный рухвайди. Рамазан, председатель Зигайдан. Ахпа обработка квай тухум, авадатвайди инал ратарал, ратарал. Ване камул рехъ гвайди. Позиция хьуй чна са гаф къарагъ. Куьн атана Ахцегь райондиз, куь чкаяр? Ахцегь райондиз атана лап гелмиш хьана заз. Гьанал фейи хуьруьгри хуьруьгни гьаман заз лап хуьруьгри чкани, гьана абурун яшайишвални гьаман лап гелмиш хьана заз. Цуругъар вахъ? Цуругъар заз гила жуван авал гьа генани. Шазал кӀвалах авай тир. Ну, гила генани яваш-яваш ам жедайди ма, таниш жедайди ма, сад жедайди, кьвед жедайди, ахпа фин хтун жедайди. Ну, чан сагърай чпи виридан, лап дружный я. Особенно Цуругъар. Особенно Цуругъар. Ну, молодец, хъсан муаллимар ава. Директор чан сагърай, молодой директор ятӀани, аваз вири. Чан сагърай куь виридан. Гьуьрметлу юлдашар, играми стхаяр, ватанэгьлияр. Белки, чун гзаф хуьрериз физва ман. Ихьтин вопрос, суал къвез жеди, ибур вучиз физвайди я, ибур мана-метлеб вуч я, ибуруз вуч кӀанзавайди я, чпи кӀвалер гадарна, сейр юкъуз хуьре, кӀваляй экъечӀна ихьтин кӀвалахар ийиз. Чун чи зегьметдиз кӀан вегьейдалай кьулухъ, чун чи Дагъустандикай яргъаз маса Советский Союз, маса республикайра хьана. Юлдаш военный яз, чун гзаф чкайриз переводар ийиз хьана, эхиримжи бес гзаф йисара чун Пермский крайда хьана. А Пермский крайда хкведа чун как поезд аваз хквезвай, как жуван машинда аваз. Чун ина хъфенвазни чун чӀехи коллективра кӀвалахиз хьана, кӀвалахда повышениедиз маса коллективриз ракъуриз, са шумуд коллективда кӀвалах авуна, а коллективарни вири чи Советский Союздин вири республикайра атана векилар тир, офицерар абур, хизанар абур, юлдашар вири. Хъфей вахтунда сразу хабар гада, гьикӀ хтана куь рекьерай кьван яргъаз, квез вуч акуна лагьайла, за ахъайда, примерно, Башкирияда, Татарияда хкведайла, а чкаяр гзаф мублагь я. Ана нафтӀадин мяденар, ана виртӀер, чӀижер, ана хъсан соснадин, ёлкадин тамар, Ана и семечкадин, ракъинин цуьквер, вири авай гзаф гуьрчег чкаяр гьам ибуруз ахъайда. Абуруз за лагьана, бес куь Кавказ генани хъсан я, куь Дагъустан, квез хъсан древний Дербент авайди я, Каспий гьуьл авайди я. Лагьана заз, эхь, чи Дагъустан генани хъсан я, чаз древний Дербентдилай гъейри, чаз чи Къусар шегьер авайди я лезгийрин, Ахцегь шегьер авайди я. Чаз хъсан такабур Шалбуз дагълар авайди я, гатузни жиб цӀран тийидай. Чаз хъсан жегьил гуьрчег рушар авайди я чи дагълара. Гзаф зирек гадаяр авайди я. Чаз хъсан тарих ава, чаз чи агъсакъалар авайди я, чӀехиди-гъвечӀиди чидай, гьуьрмет ийидай, воспитание гудай инсанар авайди я. АкӀ лагьана, чаз лагьана, ахьтин чкайриз чавай физ агакьдачир белки лагьана урус халкьдин, та гьар жуьредин миллетри. Чаз и телевизордай кьван акунайтӀа хъсан жедай лагьана. Им фад хьамай гада. Заз белки Аллагьди агакьарин гьа кӀвалахни чаз. Гила чун атана белки гьабурни килиг телевизорда, Аллагьди гана ам хьайитӀа, им урус чӀалдин перевод авуна, маса халкьарни килигдайла жеда белки чи тӀебиатдиз, чи Дагъустандин гуьрчегвилиз. Им кьвед лагьайди, им са ам я чна ийизвайди. Кьвед лагьайди чи лезги халкь маса гьукуматрани ава. Чи чӀехи Россияда чи лезги хизан авачир кьве пачагьат ава. Вири килигзавайди я, килиг тийизвайбурузни сад-садаз гьа аквада, виридавай хуьрериз хквез жезвач, хуьрерикай са хуьруьз хьана маса хуьруьз физ жезвач. Гьа жув чун гъурбатда хьана, чаз чизва ватан гьихьтин шей ятӀа, гьам акурла гьикьван шад жезватӀа. Белки гьабурузни шад жен, гьабурун аялриз, хизанриз, чаз ихьтин хъсан тарих авайди, чаз ихьтин хъсан, ихьтин инсанар авайди, яш хьанвай, вири чизвай, хъсан инсанар авай, хъсан берекатлу чилер авайди, хъсан Шалбуз дагълар авайди, гьабурузни акурай лагьана и кӀвалахни ава. Адалайни гъейри чун ина атанвайди я, ина Хуьруьгиз атана, Хуьруьга Мамед муаллимди, Максим муаллимди чун хъсан къаршиламишна, хуьр къалурна, хуьр хъсан берекат авайди чирзава, уход ава, иесияр авай чӀал чир жез. И ЦуругъӀиз атана, ЦуругъӀани баркалла и директордиз, Бакъи стха, Жемилядани, мажму аял хьиз я. Са телефон авуна, тийижир кас я. Чаз икӀ куь ЦуругъӀиз или Хуьруьгиз къвез кӀанзава. Пожалуйста, заз вуж ятӀани чизвай туш, лугьузвач, атана, къаршиламишна, вири кӀватӀна, Аллагьди хуьй куь, я Аллагь. Квез Аллагьди гана куь хизанрикай, куь балаяр бахтлудаказ яшамиш хьурай, чан сагърай куь, куьне и куь тарихдикай, куь авай чӀал чиз, чир жеда гила гзаф чи лезги халкьариз. Пример жедайвал, тербия жеда къвезвай несилдиз. Аквада, амукьда, чи несилриз чир жеда къвезмай кӀвалах, ихьтин инсанар авайди, ихьтин инсанар жагъизмай туш, белки хъсанни жеда жеди, ну ихьтин инсанар амач, жедач, мумкин, всё равно жедач. Пуд лагьайди, гьуьрметлу стхаяр, чаз аквазва исятда чи рикӀер, чун рахазватӀани, чи рикӀера вирида залан гъам авайди. Квез дявеяр акунвайбур я, квез кашф акунвайбур, квез генани, наверно, и кӀвалах залан аквазва. Эвелни-эвел ислягь хьурай чи гьукуматар, и дявеяр секин хьурай, гьанавай чи багърияр, вообще чи гьукумат, чи закон патал фенвай инсанар вири сагъ-саламатдиз гъалибвал къачуна хтурай. И чи Шалбуз дагъдин кьил цавайдини агъуз тахьурай. И чи дагълара азаддиз рекьер къекъуьрай, я Аллагь. Хъсан жейранар, картар хьтин жегьилар хьурай чи дагълара. Чи дагълар мадни авадан хьурай. Чи халкьар берекат, бахт, берекат аваз яшамиш хьурай, я Аллагь. Сагърай зи ватанэгьлияр, сагърай зи лезги хуьрер, чилер. Чухсагъул, куьн мад сеферда хваш гелди, куьн акуниз чун гьамиша хвеши я. Чаз чи бубайри тунвай насигьатар абур я хьи, мугьман кьабул ая, атай инсан куьчедал тумир, чӀехидаз гьуьрмет ая, ГъвечӀиз хьайитӀани, чӀехиз хьайитӀани сифте жува салам це, кӀеве авай касдиз куьмек це, гьар са герек касдиз гъил яргъи ая. Ва мад, мад гьахьтин хейлин мисалралди чун жи бубайри, дидейри тербия гана чӀехи авунвай инсанар я, гьа кӀвалахар чна рикӀелай алудзавач. Вучиз лагьайтӀа, къе гьар касди гьахьтин кӀвалах кьиле тухун тавуртӀа, пакамаз чакай чаз машат жезва. ГьакӀ хьайила чна, халкь, Арбен Къардиша лагьанвай шиирда, юнва шиирза, чаз гьелелигза ана бегьерлу тар я, къавахдиз ухшар хтанвай. Амма ки адакай дуьзгуьнан бегьерлу тарциз ичин ухшар хтун паталди чна хейлин пересвилин, хейлин виликан тарихдин чӀехи крар жи кьиле аваз, гьабур кьиле тухвана кӀанзава. ГьакӀ хьайитӀа чи халкь гегьенш хъжезва, гьакӀ хьайитӀа чи халкьдихъ виликан дережа хъжезва, гьакӀ хьайитӀа чун жи гьакӀ Дагъустандин къене амай чкайрани лезги лагьайла, лезгидин тӀвар виниз хкаж хьана, гьадан дережа чӀехи жезва. ГьакӀ хьайила чвез чухсагъул, Аллагь куьмек хьуй, гьинал атанвай гьи жи халуйриз, стхайриз, дашриз, виридаз пара кьадар сагъвал хьурай, Аллагь куьмек хьурай. Гьелбетда, са тӀимил вахтуналди чавай чи хуьруьн тарихни вири чӀехи кӀвалахар, ихьтин бязи кӀвалахар чавай вири агакьариз жезвач, мад сефер кьисмет хьайитӀа, виликамаз гьазурвал авуна, белки чун мадни гуьруьшмиш хъжеда, Махсуд халу Мавлудович, Аллагь куьмек хьуй квез, куьне кьунвай рехъ хуш рехъ я. ГьакӀ хьайила зазни и Абдулрашид Рашидова са кьуд, адакай туькӀуьр авунвай са гъвечӀи куплет, ама шиир авазва, заз и са шиирни кӀелиз кӀанзава чи хуьруькай кхьенвай, Цуругъар тӀвар ганвай шиир я. Зегьметдал рикӀ алайбур я, мер суфраяр авайбур я, мугьман итим галайбур я, аферин хьуй квез, цуругъар. Лезги халкьдин несилрин чад, гьар са кӀвале аял кьуд-вад, йикъалай къуз хьуй куьн абад, баркаллаяр квез, цуругъар. Гьар са карда якъин, зирек, уяхбур я диши-эркек, сада садаз гудай куьмек, герек тирла къвез, цуругъар. Къенинбур я бустанни багъ, шадвилер хьуй, чанарни сагъ, кьилел хьурай даим куь рагъ, хуьр авадан жез, цуругъар. Аллагь куьмек хьуй квез. Са тӀимил кьван Зарихрин мягьлейра къведа чун, килигин вич ватӀа. Валера ватӀа, де заманри. Са кругар яна, они мискӀиндал акъатна чун гила. Рехъ аватӀа килигда. Аваз хьанва, мискӀиндал хкаж жеда, за Зарихрин хуьр сниматьда. Им вижевай списар. Ибур куьгьне Зарихар я. ГьакӀ и кӀвалер искибур ина. Ава тӀи кӀвалер, месела, винел шифер алач, накь вегьена. Гьа кӀвалер чаз мадни акуна, гьакӀ чун фейи чкайра. Ихьтин вижевай гуьлуь балконар ава. Хуьре кӀвалер ичӀи жезва, жегьилар физва, вири хуьрера авайди са проблема. Салам алейкум. Они миски. чи патав къведайла, зун Кьурагь райондин КӀирир хуьряй. Марфар ава дуьз лагьайтӀа. Гьава хъанва, и циф гузвани дагъдивай. И дагъди анихъ вуч район. Гила ина рагъ ацукьна, чуьгзава. АтӀа сеферда садра мад акӀ чи патав къведайла чун, чна гьава чӀуруз ийизвай, хъсанзавай тир гьава. ГьакӀ гила рагъ ацукьна жуван чка. Исятда чун хкажда мискӀиндал. Ина анал чкӀанвай кӀвалер иски, гьам онина хъсан аквада. АтӀа вахтара кӀвалел сифте вегьена, гьар къуьхтик асавайди тир, ахпа цапахар, вен цапахар нела вегьизвайди накь. Марф къайила, дидейри гьа накьвар акьул лязавай тир. Къенез тӀалар, тӀилер татун паталди. алахъзава Шагьдагъдилай Каспидал, михьи шагьвар алахъзава, михьверин пар акахьзава, залум вацӀар алахъзава Шагьдагъдилай Каспидал. Мир я ватан Лезгистан, за вун са чан Лезгистан. Мир я ватан Лезгистан, за вун са чан Лезгистан. Ахь Лезгистан, Лезгистан, мир я ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Са пад дагъ я, са пад дере, цӀаярин чил, къадим Алпан, гьар са жуьре нямет авай, вуч ширин я диде ватан. Са пад дагъ я, са пад дере, цӀаярин чил, къадим. Чун исятда Зурухрин ана авай мискӀинда. Им мискӀин къене ремонт гьана виже авайдаказ авуна, ина вацӀуна авай столбар квазан квез гьихьтин гужлубур ятӀа. Ахпа и тахтайрал хъсандаказ ихьтин обзор затӀ мад авуна виже авай ремонтар ава. Им кьвед лагьай этаж я. Ахпа первый этажда виже авай ихьтин затӀ мад пол виже авай красин. Ну, гъил хуьрна гелкъвезва мискӀиндихъ. И Зурухра кьве мискӀин ава. Сад ава гьана, и, амма, цӀийи мискӀин, им иски мискӀин, им дагъда ава. Дагъда вуч лагьайла идан, и сифте Зурух вуч гьа и дагъда алай тир сифте хуьр. Ахпа вич мад гьана ава. Сад за ина квез цӀийи мискӀин кьаз алахъда, на кваз агакьда квез. Виже авай чка, гъалиб чка сагъ хьуй, мискӀиндихъ гелкъвезвайди, зегьмет чӀугвазвай, сабур гурай, Аллагьди атана капӀ ийизвай гьар мусурманди. Чухсагъул Аллагьдиз квез. Ихьтин кьакьан гуьтӀуьгар я. Ихьтин виже авай узурарни атӀуз. Красин виже авай къадиман ава. Рахни. Гзаф зегьмет алай мискӀин, сувар гуял. ГьикӀ куь здоровье, кӀвалахар? Таниш жеда чун? Таниш жеда чун вуза? Таниш жеда вуз ве? Куь тӀвар вуж я, хала? Загьидат. А куь тӀвар вуж я, хала? Шемсият. А куь тӀвар? Алишат. Зи тӀвар Абузар я. Вири, килиг, вири лезги халисан тӀварар я. Чун къвезвайди хьи, чна и лезги хуьрер снимать ийиз вегьезва интернетриз. Гьамани вегьезва, ахпа патара авай балаяр, чи, куь вири килиг хъийизва, чпин хуьруьз эцигайла шад жезва. Суал гун. А дяведин вахтунда, дар вахтара ина инсанар квелди яшамиш жезва, квелди дуланмиш жезва? Месела, амма шивекай хран тушни куьне? Коврова авани, хала, ина? Мад шатӀа чӀуз хуьре ина, дишегьлияр? Колхоз ава, совхоз ава, я? Ахпа абур итимар квел амза, квел алахъзавай вахтунда, квел дуланмишзава, абур тамар жезва, там, тар, векь. Тамар ава. Авач. Тамар авай, никер авай. А, онина. Хуьряй хала. Айшат хала я, идан бубаяр Татархан хуьряй я. Идан буба тӀвар Татархан я. Ибуру атӀа гьиз йисар я, чаз чизвач. Ибурун буба и Куругъуз акъуднавайди я. Гила гьабурукай чӀехи тухум хьана Татарханрин, ибуруз Татархандай гадани ава, идан юлдаш тӀвар Татархан тир, ам рагьметдиз фена, гила хтул хьана Татархан. Зи буба Татархан, бубаз тӀвар Татархан. Алибегни Рагьим вуж жезва? Заз тӀвар Алибеги. А, Алибегни Рагьим. А, чӀехи дас тӀвар Решити. Кьве стха лугьузвай тир Алибегни Рагьим. Алибегни Рагьимни Решит, Алибег, Татархан. Зи буба, абур лагь гъвечӀиди. Татархан иниз атал кӀвалах хьанвайди заз чиз. Идан юлдаш ЧӀуру настоящим коренным. Юлдаш цӀру жув. Буба Татархана хьайитӀа. Дах тӀвар Татархан, ну. Юлдаш тӀвар Татархан. Ам гьабуру эцигнавайди тӀвар. Юлдаш тӀвар Рагьим я. Рагьим гада Татархан я. Рагьим хва Татархан я. Татархана рехъ зун. Ам эцигнавайди специально Татархан гьабуру квахь тийидайвал. Квахь тийидайвал. Къе ихьтин юкъуз жагъидайвал. Ибуруз аял ава, гадава мад Татарханда. Аллагьди квез шад хьурай, чан сагъ хьуй, Аллагь. Чаз гзаф шад хьана, вун ватанда, жуван пидикай, вун инсан гьа чаз чизвай тушир, чи ийизвай тир чаз. Чаз чидач лугьудай тир. Суругъа Татарханрин тухум ава, абур чи хуьряй лугьудай тир. Миресардай тир. А вахтунда чун гила ихьтин интернетар авачир, телефонар авачир, чага икӀ къвез жезвачир ман. Гила им зи стхад гадай фази. Идаз атана, гьалтна. Им идей ам я. Медал. Ви дема. Ви медаль, э? Мад геренди 11 аял хьанвайди я. 11. Кьегьал дишегьли я, халис Татархан. Амма Татарханри итимар са тӀимил секинбур жедайди я. Абур. Дишегьлияр са тӀимил туьнтбур. Яни, ахпа папар яманбур жедайди. Ахпа амма итимар екебур жеда, гъилерни екебур, кӀвачерни екебур жеда. Чинар яру. Ада гьакӀни вичиз хъсан аяларни хьана, бахтлу хизан авун тахьайтӀа. Аллагьди хуьй вичел. Виридан Сагъ хьурай, сагъ хьуй. Диде ватан Лезгистан, за русар чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за русар чан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за русар чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за русар чан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Михьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара гьахьзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Михьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара алахьзава, Самур вацӀар акахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Диде ватан Лезгистан, за русар чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Чи халкьдихъ сири кузва, гьар са инсандихъ мурад я зи, цававай гъетер хьиз чун гьамиша. Салам хьурай, инсанани рикӀяй за акъудач кьакьан гафар, Гьажи Давудан зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуруда зун, капур хьиз акъуда зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуруда зун, капур хьиз акъуда. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Лезгистандин дагъларин лекьер хьиз гзаф хьурай чахъ, кьегьал рухваяр чи рикӀера гьамиша хьурай, дин кӀвалера акурай берекатар. Инсанани рикӀяй за акъудач кьакьан гафар, Гьажи Давудан зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуруда зун, капур хьиз акъуда зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуруда зун, капур хьиз акъуда. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Михьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара какзава, самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидагъ. Михьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара какзава, самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидагъ. Диде ватан Лезгистан, за вун са чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за вун са чан Лезгистан. Ахь Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Лезгистан, сагърай са чӀал, Лезгистан. Ахь Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чӀал, Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чӀал, Лезгистан. Ахь Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Михьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара кахьзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Михьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара алахьзава, Самур вацӀар акахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чӀал, Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ахь Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ахь Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ахь Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи. Гьуьрметлу юлдашар, къенин ролик арадиз акъудун патал чаз финансовый поддержка авунвайди вич, ХитӀрин хуьруьнви, Хивский райондин бизнесмен Эмиргаев Альберт Магомедович. Чухсагъул вичиз, чан сагъ хьуй вичин, агалкьунар хьурай.